Gupngah kitel cian lopi a tui kiphum, tua khitteh khuanung pianthak pan leng tui kiphum kik a kul ding hiam? A tomin ah kidawng lehang tui kiphum kik kul ding hi. Bang hang hiam cihleh piangthak lopi a tui kiphumna pen mi muhna a tui kipampna hi lel a, a khiatna om lo hi. Tui kiphumna ahihleh Lai Siangtho i hong genna ah bangci hiam cihleh Jesu Khazih Honpa le Topa sanga Jesu Khazih tawh sikhawm, kivuikhawm, thokik khawm ding ahihna a lahna Rom a lian 6 a neu 3 panin a ensuk leng tua banga hong genna, i pianthakna, i sunga a piang thu a pualamah i lahkhiatna ahih manin piangthak khinte bek i sep ding hi cih tua i phawk ding thupi hi. Tua ahih manin i pianthak ma-a tui kiphum kha, tui kiphum khit thamtham cianga piangthak pan i hih khak a leh tui i kiphum kik ding, tua pen Lai Siangtho deihna hi cih i phawk ding thupi sa ing. Mi pawlkhatte in ah, tui kiphumna pen pianthakna sa in ah, nang na kum cing ta ei, tui kiphum ta o ci-in a ta, a tanu, a tapate uh a kum uh a cin ciangin ah tui a kiphumsak zong om hi. Tua ciangin a pawlkhatte leuleu a tanu a tapate uh piangthak ci-in tui kiphum nuam lo mahmah uh, lawm mahmah uh zong Jesu Khazih um takpi uh, piangthak takpi uh ahi hang nu le pa in ah muang lo, pummuan lo pongmawk in, neu lai luateh ci pongmawk in tui i kiphumsak loh zong om hi. In tuate i et ciangin ah Lai Siangtho hong hilh zia hi lo hi. Lai Siangtho sungah bangci hiam cihleh a umte tui kiphum ci hi. Gentehna in, Sawltak lian 16na ah Philippi thongkong cingpate innkuan bang Jesu Khazih zana um uh ahih man vua, a zanzana ci mai ni, zingsang lam zong bel hi ta le kilawm phial in tui kiphum uh hi. Tua hi in a um thei dinga om khin uh ahih manun ah, a neu lua bel om nawn lo uh a, ahi zongin ah a kumin bel kiciangtan lo hi. Jesu Khazih um thei khin, Honpa le Topa sang thei khin cih ahih manin ah, a upna uh tungtawna tui a kiphum uh hi. Johan i tuiphumsate zong Jesu Khazih hong up ciangun ah, Kha Siangtho hong ngah uh ciangun ah tui kiphum kik uh hi. Ethiopia mangpa zong khualzin kim lai Jesu Khazih hong um dihdih ahih manin ah lampi ah a sakol leng khawlsakin lui sungah tuaksukin ah tui kiphum hi. Tua hi in a tomin gen lehang tui kiphumna in vantung gam hong tun lo a, tui kiphumna in siangtho pumpi zong hong ngahsak hi tuan lo hi. Tui kiphumna pen bang hiam cihleh i sungah a piang, i upna a pualamah mite i muh dingah a lakhia i hi a, tua bangah i lahkhiatna tawh Topa Jesu i hong sawl thumanna, thuman nasep a sem i hi hi. Tua ahih manin piangthak i hih leh i kituiphum ding hi a, piangthak lopi a i kituiphum khak leh tua in a khiatna om lo hi cih tua i phawk ding gen phapha nuam hi hang. Tua ciangin ah piangthak pipi neu lai luateh ci a kikham ding hi lo a, piangthak lo pipi na kum cing ta ci a kimawk phum mawkmawk ding zong hi lo hi. Topa Jesu in ah piangthakte i sep dinga hong sawl a tawm penpen thu nih om hi. Bang hiam cihleh tui kiphum ding, nekkhawm ne ding hi. Tua hi in tui kiphumna pen piangthakte in ah Jesu Khazih thu i manna, i sunga piang upna i lahkhiatna hi a, i sep ding mah hi. Ahi zongin piangthak a tui kiphum man lo khawng i om khak a leh zong gupna tan nading zong hi tuan lo a, pianthak lohna zong hi tuan lo hi cih zong i phawk ding thupi hi. Lungdam ei, Topan thupha hong pia hen aw.